o le tapuaiga i le Atua. Ia outou ole atu, foaina mai ai lea ia te outou. Ia outou saili, ona outou maua lea. Ia outou tuitui atu, ona toina ai lea ia te outou. Tatou tatalo. Viia le Atua ona o lenei taeao fou. Taeao e omai faatasi ai lau fanau faatuatua, tatalo ma faafetai i lou alofa. Afio mai e ala i lou Agaga Paia. Mafutaina la matou fono tatalo i lenei taeao, ma iu atu ai lenei sauniga i lou viiga e faavavau. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai, Iopu lona mataupu e 6, faitau mai le fuaiupu muamua e faagata mai i le 4. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua. Ua tali atu Iopu, faapea atu, E, ana matuā futia lou tiga, ona vae foi faatasi lou malaia i le fua faatautau. Po e pe na ua iloa ua sili lona mamafa i le oneone o le sami, o le mea lea ua soona fai ai ia upu. Auā o lo o i totonu ia te au o ufanafana, a le ona le malosi malava. O le mea oona o i ai le inumia ai lou agaga, o lo o paetau mai ia te au o mea matautia mai le Atua. Faamanuia le Atua i Lana Afioga Paia, tatou faalogo, ia tumau atu ia te Ia le viiga, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Toatasi Paia. Amene. Maua le matua tusi lea sa tatou faalogologo i ai. Iopu lona mataupu e 6, faaaogaina le fuaiupu e 3. Po o pea ana ua iloa ua sili lona mamafa i le oneone o le sami, o le mea lea ua soona fai ai ia upu. O Iopu o le tusi e loloto lona mataupu silisili, auā o lo o fesiligia ai le loloto o le soifuaga o lo o tatou soifua ma ola ai. O se tusi foi o lo o talanoa ai tiga ma faigata e tau i le oti. A o se tusi foi e luitauina ai le soifua auauna o le tagata i le Atua ma Lona finagalo. O le a le uiga o lou auai i le lotu i Aso Sa uma? O le a le uiga o lou nofo tatalo i le ao ma le po? O le a le uiga o le tele o lau foai e ala i taulaga ma le tele lava o mea e fai faalelotu? O le mea moni, e ui lava o nā mea e tele, e te feagai lava ma puapuagā ma tigā o le ola. Fesili tele lava ia o le tusi a Iopu, O ai le Atua? Who is God? Ae o le a foi le tiute o le tagata i le lalolagi? O Iopu o le tagata amiotonu, ua maafatia ona ua liliu le Atua. Ua liliu ese fofoga o le Atua mai ia Iopu, ae tuu atu Iopu i le lalolagi. A o Iopu o le tagata faamaoni. Fai mai Iopu i upu ua fai ma tatou matua, Po o pe na ua iloa ua sili lona mamafa i le oneone o le sami, o le mea lea ua soona fai ai ia upu. Lea ua lui e Iopu le Atua. Job began to accuse God, treating him unfair. He asked question, Why have you made me your target? What is my sin? Do you enjoy suffering me? Le tagata e tupu loa tigā, fesiligia loa le Atua, Le Atua aisea ua ou feagai ai ma nei faigata, a o lea ou te alu i le lotu ma fai mea uma? Iopu ua tautala sao lava i le Atua. Matuā sasaa lava le lē fiafia o Iopu i le Atua. Iopu ua lē lavā ona o faigata ma tigā o le lalolagi. Fai mai ua Iopu, ai se agasala ua faasala ai e le Atua ia. Ae leai se agasala a si toeaina ua faaaoga e le Atua Iopu, tofotofoina ai le ola faatuatua, ola onosai, ma le ola faamaoni, aemaise le va ma Satani. Iopu e le i faafoliga i luma o le Atua, ae ua tautala sao lava Iopu i le Atua. E le i nanā lava, e le i nanā lava Iopu lona ita, na faaleo lava i le Atua. O le fesili, e faataga ona fesiligia le Atua? E taga ona faaleo lou ita i le Atua? Vaai lava o le tagata e mamalu le Atua. Le mafai foi ona tautala faapena i le Atua. Ae a le mea ua fai e Iopu? Ua ave atoa i le Atua ana muimuiga ma le tele o mea sa ia faia, ma le tele o fesili ua lui ai e Iopu le Atua. Aisea le Atua ua e faapea mai ai? E ui lava o le muimui o Iopu ma le tele o mea ua lau e Iopu i le Atua, ae sa faamanuia lava le Atua iā Iopu. Silafia e le Atua o tatou tiga. E maua lava tagata i faigata ma puapuaga. E le o le Atua, a o faigata lava o le soifuaga ma le olaga. O le tuualalo, afai ua vaivai, fai i le Atua. Afai ua e ita, faaleo lou ita i le Atua. Aua e faamanuia e le Atua le tagata faamaoni, tagata tautala sao, tagata e le ola foliga. Aua tatou te taumafai e pelogia le Atua. Don't lie to God. Silafia e le Atua mea uma, o lou vaivai, o lou ita, talapelo, muimui, faitala, mea uma na ave i le Atua. Le Atua o te faitala, le Atua o te muimui, le Atua o te gaoi. A le faaleo i luma o le Atua, mea ia e atili ai lava ona e vaivai ma toilalo i fili o le lalolagi. O le feau a Iopu, fai sao lava ou lagona i le Atua. A o le faafitauli o nei aso, taumafai le tagata e saili le tali o faafitauli i le lalolagi. A o le manaia ia o le faataitaiga a Iopu, ave i le Atua, e le iloa e le Atua ou tiga, pe a le faaleo i le Atua ou lagona. Tele o taimi e manatu le tagata ua atoatoa ma malosi i taimi uma. E le fai mai le Atua e te malosi i taimi uma. Pau lava le mea e finagalo ai le Atua, o le faatuatua ma le faamaoni ia te Ia. Aoao mai Iopu, tatou tautala sao i le Atua, faamaoni i le Atua, a le malamalama, fesili i le Atua, auā e laveai e le Atua le tagata puapuaga i lona lava taimi. Iesu lava ia sa faaleo i lona Tama ona tiga, fetalai ai aveese lenei ipu, faamagalo atu, tuuina atu lou agaga, fia inu, ua taunuu. Maliu ae toe tu manumalo, maua ai e tagata uma le ola, ma maua atili ai lava. Amene. O le a tatou talo atu i le Atua. Faafetai i le Atua i lou alofa mutimutivale, maua ai foi lenei taeao fou. Taeao manuia, taeao faaopoopo i lo matou soifua ma le ola. Taeao fou ua feiloai ai lau Ekalesia i luga o upega tafailagi e ala i lenei fono tatalo. Tai le Atua o lo o manuia lau Ekalesia mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faafetai ona o lenei polokalama e fua lavelave o le talalelei. Talosia ai galuega, aiga, fanau, Samoa ma ona tagata, faapea le Ekalesia ma lana galuega talai. Faafetai i lou Agaga Paia, fesoasoani i filifiliga fai. Faafetai i lau Afioga Paia o le taiala i lo matou ola faatuatua. Faafetai sili i le faaolataga, maua ai le ola ma maua atili. Tumau le viiga e faavavau. Faamanuia le lalolagi vevesi. Maua le filemu ma le ola saoloto. Maua lenei atunuu o Amerika ua fai mo matou tofi. Manuia Samoa galua ma ana faigamalo i lenei vaitau. Manuia lenei Ekalesia ma lana polokalame tatalo. Manuia fanau o Samoa i aoaoga, galuega, tautuaina o lenei Malo i so o se vaegaau, faapea le soifua ofoina atu e ala i kolisi faaifaifeau Kanana Fou ma Malua. Foai le malosi i e o lo o gasegase i ma'i masani. Agalelei i e o lo o mafatia, fia maua se fesoasoani. Manuia lau Ekalesia o le Malamalama Fou Samoa Ministry i Amerika ma ona faamoemoega uma. Manuia lenei vaiaso aemaise o lenei aso ma ona faamoemoega uma. Matou toe manao, faamagalo lo matou vaivai ma le le atoatoa. Faamagalo le lalolagi ma ona tuinanau. Magalo lenei Ekalesia ma ona fuafuaga. Auala atu e ala i le faaolataga faatinoina e Keriso, maua ai le lalolagi ma tagata uma le ola, ma maua atili ai lava. I ai lou manuia, lou alofa tunoa, lou agaga paia, i luga o lau fanau faatuatua, ma le lalolagi atoa, ma iu atu ai mea uma i lou viiga e faavavau, faavavau lava.